Salaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Maxaalay, maxaalay Cafari, maxaala manninay. Mictoonu. Sin garcem parma a video, insha Allah, 10 minitik muddi ma sugtaay. Ta 10 minit hadta, linoh nan xaagida kaaduy, edde edde diaspora tan Cafaraay, Europe tan Cafaraay, Africa ke, Asia, farekkel tan Cafarka, ammo garaka, Cafar ummata inde xaanamaka, inkih nexel tam sabbata, a 10 minitik haddata, a 10 degata, insha Allah, a video uruddos hehi, sinayti akah gufsan dagbatiyo, toy sabbatahay, a YouTube kaadi cusbuk, awa YouTube ki subscribe yani, subscribe ke like eddahayay, qodrih kaadu litoh tarrayi eddahaytam. Koserra, toh kaaduy, tobo kinu ittiyak amukko kokinabay, ahlan wa sahlan, Reds Afar channel. Ye away a video akah xaan fadak wehanimi, away a abnah nan, aw a social media ke, kulli waya iddir yamaatih nan xaagidaya, kulli waya arda karda abnah nani. Toh ma xaagidi inneki, xatoh xaagidi, Cafara kulli way tutamaatih tawaka, toh saaca takah arda wayneki, maxalla takah ma sugna. Laakin anna nan xaagidihi, maxalla sugnam faddinta. Yana sin garcem fadahay, a xaagidihi, maxalla gidih, mannah tanim abnam faddinta. Ini kayte suroy, gaxsa sinik cambalahay. Nammi hayte suro kaaduy, kulli way tutamaatih tawak nardintaysenna, wanne hinnamay tu araxa takah xaynantayse. Tayseh tanin kaaduy, isin taargenih kaaduy, toh kaadu sinik cambalahay. Tidoxtatih kaaduy, elle nanih nan baadolu, nikkalih marabah henim, nableh hinna ma nablay yanamay. Fereytatih kaaduy, baadol hinnan galni maraya, barabar seleh tan caadaleh, barabar seleh tan afittileh yani. Isi ummatta li kabah henin kaaduy, nableh ma nablay, nubleki, wo marabah henin kaadu, akah gabbati wayna, akah edde fox akah arxi waynama, aw wo mara akah bannaha, nin ummatta li kaadu, tuktin akah waynama, maxaa yanamay toh kaaduy, sabab aktina likay, akah gaxisna faddinta. Akkuleh kaadu, nammitah kaadu, aw ammo gara kaadu, arxem fadama, awaya kulli waddir, sinan marallika, sinan likkel yabnawakay, aw hittin garinnawaka, kaddam tiya hittalini, laakin arsak hitta genneksa hitta makasitnay, aw xaagid wo sa wayrok raaceksa namme hila makasitna. Tohu kaddam tacabi hableh, tohu tacabiki nawcin faddimele. Away kaadu insha Allah, toh sinik arxenah baaxa Facebook abluk sugneh nan xaagidi ferey takkeh tan sayyoyu inti sinnih tani. Hi Cadda Caaral. Ethiopia ka Cadda Caara. Ay, Cadda Caara digo mariniki. Luusi elle gaytinteh tan mikeftay, aw baadoy. Tokkel kaadu, tanih tan ferey takkeh tan sayyoyu inti sinnih tani. Tu kena haba mari bural allewa heni, inki family tani ferey yakkenih toh maraha, abnah nan xatoh xaagidi, toh xaagid kaaduy, wo saacat kulli mari share ke tiyabteni himmeya, tohuhu urih kaadu edde caggitnam nik faddinta, away tikkeki, insha Allah, a asbuuc haddata cusba ama tuktena sinfan tabseyyo, away kaadu, laqcuku tenketteh tanimi ama GoFundMe tablen sinima 900 dollaray. Ni target kaaduy 20000 dollar okste alcu namma asbuuc kabbahaytam. Asbuuc gadeh ellani amal 10 eurona kabbahaytahay. Toh tuma likkaha, tuktu amat kun xissa alca gayneh beera kaadu, beera kaadu, beexa kaadu arxuku toddahaynam nik faddimele. Alcu irolu mice higdinakke, sinama gaxti manakkay, mangalle waynamaha ninni duddolu di'a hina higdinakke nin ummatta. Toh sabbataha, ummatta lik yardeninke, ummatta habananke, ummatta fadanama kulli way numu maxane gursamay, aka habtan kaaduy, yobule hinnay, aka habtan kaaduy, te hinnay, isi budah mara habta, isi tobuk habta, isi hale habta, Tanin kinnim sabba taha aaduk nintana gidi. Cafar kaadu sidu caamul tanihtan cafar kaadu inkih tobuk baacu neme badisi waytiki, ramad neme badisay, qabiilat neme badisay. Eritrea le yammari Jibuuti le yanih, Jibuuti le yammari Eritrea le yanih, Itobbiya le tanim Jibuuti le tanih tonna hittat yammaray. To Cali Afrikaana ke yanna nanu tobuk ramada badisah le nommannu kulli way. Baacu ke duwal ne badiseh. Ella nani nikkel kaadu ninni baaculu tohu barkelcuh. Itobbiyal abulitom ka taadi uksuta. Jibuutil cammilitom aadi uksuta. To cafar misila intama alat ala calat af le badataytil ake yannaha. Nanu kaadu Isiyas ke Isiyas caagidamulak suge mari, tiyaki suge kammaya, ahli ilnumu aadi uksune. Toh kaadu ne ka fassaculti ke ne kabbuti ni tobukoy sugsehtan tiyay kaadu ucih kaadu tonnahtanimi. Nanu kaadu ni jiiliti kaadu tonnahtan nabbobteh inna. Akani cabtenna kaadu ni jiilih kaadu aw ni uddirih marah kaadu Itobbiya le marallik taami takay, Jibuuti le marallik taami takay, mannal to haynah, mannal to abnaacuku hittalliki fooxah ka haynanna gibbat nama nik faddi mele kulli saakuy. Toh kaadu nekkalih mari abak diinah, abak maacisah. Laakin nanu hitta fikri wayniki, hittalliki fikri ma bahnay. Toh kadda qaltaab leh. Away kaadu toh sumalimmeya, insha Allah to siinik kadcennaha, alaqo caagidi, anamma yaam haddatta, akak namurreh gabbatenno. Isin kaadu, alinkit kaadu dagoom hekka hemmariniki, atiyat gabat assagalleninke, atiyat kaadu adoyta takkeninke, acaana akkel kaadu awak linohnan foundationi, aw fahnenan foundationi, tiyal hayya haytihi, bisoh aka haytannay, gersi ummattalli kaadu dubuk, isi cafar addala bidekkaha, aha, islantani, away mangoh marak, yexemreni, namma bolte centani, bolkette centani. Almuhim, micna le geddam sabba taha, tonnah kaadu nanu, ninni duddolu akak abnam faddintam, mangoh mi sabba taha. Eritrea tan ummatta catnama, nek carafay, nek migaacay, laakin Eritrea tan ummatta catnama, ma dudna, dira baadcoyniki, Isiyas fallaqo hinnamaya, rooxit geddahtanimi, hoorah yannumuy, laakin Itobbiya ke Jibuuti tanihtan ummattalliki catnama decna. Beera biyaca kaadu, insha Allah kaadu, Eritrea fakki mak maaciseh, dimokraasi ke salaam lehtan Eritrea genti mak maacisah tasaaku, talco kaadu, tawak le cattinnah nammaralliki, nellik cattimanan decana, kellik cattinnan decna, toh hittallah abnan decna, toh sabba taha, fawwuta sabit talga laxad. Toh sabba taha, gaba tece sugteki, tece gaba ma waytay. Nanu kaadu, ninnimi makkobba haynihi, kullimit, maxalakay, kullimi hittalliki abluku gennam nek faddi mele, qabiliyat lem hinnay, baacu bidin lem hinnay, dubuku, cafarinoy, cafariyoy, cafar yanama kaadu, kullimik amo raatahtan tiyay, nanu kaadu cafar kinnumu asmata tiya eddimannu. Cakki eddimannu, eddima cakkitna tohki cafar kinnumi sabba taha. Toh istaagaha, ya cafari kulli way makkolliki, makkisana faddinta, makkittanihi, toh hittalliki aka fooxah haynah abnam faddinta. Dubuk catuti meyte, catoba yanam hinnammay. Toh sabba taha, gersi toh kaadu, wali maaluyu sinantes kettanihi tohu namma alfih dollar takki laqcoy. To laqco kaadu, insha Allah, abinat kahsanna abenno, toh kaadu gersi gital fakninani, gital nebbidehna laqcoy, wo laqco kaadu, insha Allah, misaakina himi kaaduy, camal sinni hemmari himi, to laqco kaadu akket matani, naskatinan foundation matani, dubuk tarrigeh ta laqcoyten kettetani, gabutetani, toh kaadu irom mares kette, sinantes kette ta laqcoy, a laqcoy kette mara siinih warseyyo, akakten kette siinih warseyyo, mannal tekke siinih warseyyo, insha Allah kaadu a laqco, 1000 dollar kaadu, a racaltani, a 1000 dollara, rubna inakke, awak idda bakin emme, awuhu, wokke sugussa sinehehi, tamaati tan videolu, aha gidi gaballi kala hanikkeli, siinih badda isiyemu, cart siin, tiya siin cula macnaha, dagnay, tohke, yoke siin fanal ablettonu, sowarke, tiya siinih evidence gabata yani, ta laqco takkit meyte, ta git takki laqcot meyte, ta marah nece, tanal tam xawwih, tanal labne, tanal labne xuku, siin fooxah ka hayna benno. Away taxenihtani laqco kaadu. Away taxenihtani laqco kaadu. Insha Allah, akahtaninna kaadu baxayni, sina carsala, tabisayni, mannal tayseh, mannal tabeni, ella abninnake, ella tekkehtaninake, Inkih detail sin carsak tabsiyemu wacdi sin cula kaadu. Toh targini faddital. Li'annu laqcuh iyyah waka katayanama ma takka. Laakin tu taceeta waka tu kataytan fadditta, katatta waytiki tok migeytam sabba taha katattan faddinta. Atunki dollar taceki, a dollar geddekke targen faddinta. Aadigi waytiki atu tace laqcuh bilaash eddassek aadigi waytema kadda mushkila taha. Toy sabba taha, insha Allah awa a video sin may deerammeya. Akkit xabeyyohu, laakin sin kadcemi kulli waya isin gersiraytelleni kaadu akkil intana faddantelleni kullu a videon kacisayta waka ani ko hay agirowi abshir hashta to hemrxeneya ray eddi haysay sin ray kaaduy kibi takkem yooxatelemi sabba taha kibi takkem elle taamitenno. Insha Allah kaaduy YouTube channel elle ana behenikkel kaaduy gidiidin Cafar ummattah imakkelemi asmatay Cafarah kaadu todde geene kaaduy nin ummattah kaadu todde daceke ninnih todde dacakkenno. Toy sabba taha isin haytanah tanin commentiki mangom baritnah mangom akka astifidennomi sabba taha commentimi haysay uktubay commenti yohuy aba haninke aban faddintama telleniki aw faddanah video annah tan videona hayti kay suktine akinta video telle kaadu insha Allah sin heyyohuy. A video ka akhir maadahani subscribe abekatne cibinay tuhtneki ay carili Cafar bartekkiki a video ubullahayta tawaka share abbay ummattah kaadu tiyabtama kulsirra cagita kaadu a xato linki gubal sine heyyo a linki tabtanatan xato kaaduy abinal aka hassanna sin fuuxa maka gibbateyyohuy. Zulmike umane amol akak takkehtan Cafaraya kulli way zulmi taceshi manakkaya isim isi gabatle isim isi daxarssahtani Cafar akkenno insha Allah hay Cafar elle annan barlu inki mara toboki numu kedde naacurem hinnay Itoppiya lenunay Eritrea lenunay Jibuuti lenunay Cafara toboko ahli inki mara. To xakakinna taway kaad Cafara fatemna, insha Allah a channela elle yambehenimi sini fayya kahek cakkosek wetakken sini isin fayya haytinik fayya dacele isin ramma haytiniki ramma dacele sabba taha elle tani tan bulala elle tani tan raxla aw ummattah mana xatot gabasse gellay Cafarah geer axtimato tan xatot kaaduy gabak kana sagallenna abennohuy mayso Cafar ummattahemi. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Macuk asay, macuk asoway. Geeri videonan gorifana.